Hola a todos, muy buenos días. El día de hoy es octubre 14 del 2020 y la razón por la que estoy aquí es para presentarles un video de lo que me ha estado sucediendo últimamente y me gustaría tener la opinión de todos ustedes. Si ustedes pueden decirme qué piensan que es o qué sonido o no sé, será un animal, será algo fuera de este mundo, algo extraterrestre, qué sé yo. A mí me han llamado mucho la atención siempre las cosas raras y, y personas o videos que son muy diferentes. Y siempre me ha gustado llegar a investigar qué es lo que está sucediendo. Bueno, mi nombre es Rosy y los saludo con mucho cariño y espero que podamos compartir más videos con ustedes y si ustedes tienen algún video que quieran compartir conmigo, me gustaría mucho verlos también. Tal vez hay algo relacionado a lo que yo he estado escuchando acá en la área o en otros países cuando he visitado. Bueno, esto es en Nebraska y ahorita se los voy a presentar. Este solo es uno de los videos porque mi otro teléfono se perdió y luego ya no pude recuperar los videos para presentarlos. Pero acá se los comparto, ¿ok? Espero lo disfruten y me comenten. Y si les gusta también le pueden dar un like y compartir, como les dije, sus videos también y dejarme saber si todo está muy bien o si quieren que les comparta algo diferente, me pueden comentar también. Bueno, me dio mucho gusto y seguiremos en contacto. Cuídense mucho, si les quiere. Le pongo la luz. Pongo la luz. No, no se ha ido. Además se me apaga el teléfono cuando se va por acá así. Que sube de acá a acá. Oh my God. Pongo la luz. ¿Qué será? Hay que poner las cámaras, ¿no? Escucha. Te dije muy fuerte. ¿Qué hora es? Apenas pasé la medianoche. Igual que lo grave es 11:40. Que van a ser las 2. Pero no quiero dejar al gordito allá solo. A Marquillo. Hombre, yo escuché que ya vine allá, acá. Y un perro ahí, como ahí, quiso ladrar y como que se cayó. Le dijo, uy. Lo callan, ¿no? ¿Pero qué será?
Pero siempre es como en la calle, ¿no? Primero se escuché en la calle, pero luego lo escuché clarito acá, aquí cerquilla, es como ahí en la esquina del vecino aquel. Y luego quiso salir un perro así, y ya no. Pero será que Rachi o el perro el vecino.